Nos no tin hoben ku ta kai direktamente bou di Youth in Development, nos ta traha ku proyektonan. Dus bo tin Brigada di Seguridat di Formashon ku ta un proyekto ku nos a heredá, anto bo tin un Let's Get Connected ku ta un proyekto nobo ku nos mes for di inisio a kuminsá skibi tur kos anto inisiá e proyekto. Let's Get Connected ta un proyekto kaminda hoben entre 12 pa 20, no, 12 pa 18 aña por partisipá. Let's Get Connected su meta prinsipal ta pa hóbennan bini huntu papia tokante di temanan ku por ta fásilmente nan no ta papia na kas. Nos ta papia tokante di red flags den relashon, den amistat, den famia. Nos tin tokante di seksualidat. Por ta nan no ta bin pa haña lès, pero nan ta bin pa papia loke ku tin na mente. Dus tin ora bo ta tene un par di kos, bo ta bisa, "Ey, unda bai e informashon? E informashon ta klòp." Anto otro hóbennan ta reakshoná riba komentario di otro. Dus Let's Get Connected ta un proyekto hopi bunita den e sentido kaminda hóbennan ta bin liber, bin papia riba nan eksperenshanan, riba nan emoshonnan, pero bou di guia di profeshonalnan ku tòg ta guia e kombersashon pa e informashon ku nan sali kuné for di nos porta ta informashonnan korekto. Tur hopi hende ta bisa, "Ey, nos hóbennan a kambia." Naturalmente, nos ta trahando ku tempu, nos mes tambe ta kambia. Ora bo wak bo mes bèk 10, 20 aña pasá, bo no ta e mesun persona mas. Sea bo ta mas mihó òf bo ta mas malu. Pero nos ta traha ku nos ta diversifiká, nos ta kambia, nos ta moderá. Anto esei tambe ta konta pa nos hubentut tambe. Anto loke ku sigur sigur mi ta mira ta ku hóbennan ta hopi open pa papia. Un hóben ta yega akinan ku su mama ta bisa, "Ey, e hóben aki no ta komuniká ku mi, ta papia." Pero e ta sorprendé nos den e grupo di Let's Get Connected. Esei ta duna nos e konfirmashon ku un hóben mester haña un espasio sin ta wòrdu husgá pa e por laga lòs, e lenga por laga lòs. Bo ta haña sa kuantu informashon nos hóbennan tin ku ta korekto, pasobra tin ora nos ta pensa, "No, e hóbennan no tin informashon korekto," pero nan tin hopi informashon ku ta korekto. Pero meimei di dje nan tin un par di informashon ku bèrdat no ta korekto, anto ku einan nos mester duna nan e edukashon pa nan por haña esaki. Nos hóbennan mester haña chèns, nos hóbennan mester haña oido, nos hóbennan mester haña e sentido ku nan ta konta. Dus si un hóben ku ta skuchando ku ta entre 12 pa 18 aña por forma parti di Let's Get Connected, ban konektá, ban papia, habri riba temanan sin husgamentu, bo por bèl nos na 461 2825 òf 564 2022. Esei ta nos app, bo por app nos, bo por bèl nos pa bo por tin informashon tokante di e proyektonan.